Acha, nangliphan ison alam nang-arjulang. Dak ilitum a-video along comment along nangketok do. Nangli ke BJP dunjui apotsi, BJP alam le ningje noi pusi comment along nangketok do. Tangte labangso aputhak nangli ahin pen kopilo alangliphan lamvoi kepiji lapen kepachini, rat aphan kepachiniji? BJP alam si ningje nangpo non ke. Oh. Mane nangke BJP dun-etlo ke? BJP dun-etlo ke. To, alangtum nangpu ateng pen, neke nonke BJP dam ningje nangrongpo ke ante yo. Apotsi netum BJP atum ke, netum he. Netum BJP atum ke, Sar Tuliram Ronghang ke non batai pho le election thur seta badu ta hai-ilo. Kaita BJP lo, BJP si hai lapu. Sar Tuliram Ronghang non batai pho le, ne pelama leader he. Ajat arpu le, ajat apor homoisa le election pathudun seta Tuliram Ronghang si hai le hai lepo. Sar Richard Tokbi non batai pho le election thurdun seta BJP hai lepo, Sar Richard Tokbi si hai lepo. Athe nangtum chepai thekthe. Thekthelo ke lake, thekthelo. Lapusi neli keningje ingtungte seta nanglitum, nang BJP dun-etlo apot, BJP alam ningje non, APHLC alam ningje ra ri ne apot ningjejelo APHLC lo. BJP alam ningjepo. BJP ke lahelo, Sar Tuliram Ronghang non batai pho le election thur seta ekdam Tuliram Ronghang si hai le hai, hai le hai. Non batai pho le election thurthu seta Sar Richard Tokbi si le hai le hai lepo. Athe ne ta pahai ingtungdukpo non abang ke. Lahelo. Nanglang si nanglitum neliphan komat pulo ne. Nangtum chinine ajoine si. Nangcheputot atum nangcheputotlo. Nangchepinrem atum nangchepinremlo. Ne Samson Terang. Ne Duar Bagori Samson Terang kipu alam ne video along an langnam-etnon. Lapen isi a-comment along neli theklonglo. Nangli kipu Angtong Engti aphan ke a-ok le ingthan lap seta lake APHLC lo pu. Choilo non ke ante. APHLC ke, Angtong Engti ke. Angtong Engti ke APHLC. APHLC kali J I Kathar atum lo lake. Angtong Engti abang ke a-ok le ingthan-et ta APHLC lo ti. Non ta APHLC lo. APHLC kali ke J I Kathar lo lake. Neli hakhi kecho ke lake mamuli kali chinilo. Angtong Engti ke non ta APHLC la. APHLC kali ke J I Kathar a-group, J I Kathar atum lo lake. Laso alam ning chibi pame na dona tu. Longri aphan si nangtum kachesong pu. Ako longri kapevirji ta nangtum lo. Lapen longri kapemeji kapememe ta nangtum along arpu do pu nangthan tang-etlo arni ko-ong ko pen. Te non ke nangtum si chotpot tangte lapu nangtum si longri ke pachotpotlo. Lapusi non ke Angtong Engti ta klem nangkoklo. Lapen Angtong Engti klempo lake klem moi pusi ne ta kipudun thulo. Seta neli ke Angtong Engti along dodunji pu ningjeje mati, ma ningje ma along ba. Ningjeje. Ako BJP atum along ta amonit aphan lang-etpo kali le pute neli ke kroidunde, neli non BJP dunji pu aling neli hilidun dongji. Seta non amat bortoman abang ke neli BJP along kedun pen ning oyam jinjin do kedo, eson son ni do. Seta ning karong angdeng lang-ong munak amatsi, apusi ning keparongdunlo. Hemprek alam. Hemprek alam, Himanta Biswa Sarma kaningje alam nangtum arjulonglong ma, arjulonglong ma, Parliament alongsi kaningjelo lake. Karbi Anglong arat si dak Sixth Schedule ahavar along Karbi atum aphrang ugroponthi dopik, non ugroponthi anta labangso BJP asorkar along pensi patum aphan pachesurrender lo. Karbi Anglong kaita suluk sodak loksi kedo seta non ke suluk sodak avelo seta latum akemang akar-i ke 244 Article A aron si latum kachehang dam, halaso apot bai itum pempli pinangji lapen halaso apot bai itum pinangji pu. Himanta Biswa Sarma kaningje alam do. Lasi don atum, BJP atum aphan ro re nangji aphan lele rom tu pule pu kali. Pen sorsar aret putan lang kroidunde. Lasi amur amalo. APHLC alam ningje ri non. BJP alam ningje non pulo athepi lo BJP alam ningje lo. Tuliram Ronghang batai pho non batai pho le election thur seta Tuliram Ronghang hai lang. Sar Richard Tokbi ke non batai pho le election thur seta hai thuji lang. Pulo tangte nanglitum lap dile batai pho se guarantee en. Batai pho election thurdet pen ansi atum haiji ta haiji pulote Karbi Anglong arat atum ning chibine. Ko labang se kenangpo. Lahenlo don atum dei.